លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនបានលើកឡើងថាអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលនៅកម្ពុជាបង្កើតឡើងគឺដើម្បីប្រឆាំងរដ្ឋាភិបាលតែប៉ុណ្ណោះពោលគឺមិនបានការពារដល់ជនរងគ្រោះដូចគ្នានោះទេថ្នាក់ដឹកនាំរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានលើកឡើងដូច្នេះនៅក្នុងឱកាសដែលលោកអញ្ជើញជាអធិបតីប្រគល់វិញ្ញាបនបត្រសញ្ញាបត្រជូនដល់សិក្ខាកាមនិងនិស្សិតនៅសាកលវិទ្យាល័យធនធានមនុស្សចិត្ត 40 ស្ត្រីដូចគ្នានេះអញ្ចឹងច្បាស់ណាស់ថាអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលដែលបង្កើតឡើងទាំងនេះគឺដើម្បីប្រឆាំងរដ្ឋាភិបាលតែប៉ុណ្ណឹងມັນបានធ្វើសកម្មភាពណាមួយដើម្បីស្ត្រីការពារស្ត្រីដូចគ្នានេះប៉ះប៉ុណ្ណឹងគេឲ្យភេងវណ្ណៈផ្ញើទៅក្រសួងកិច្ចការនារីផងក្រសួងព័ត៌មានផងក្រសួងប្រៃសណីផងក្រសួងណាមួយទៀតទេមកទេវប្បធម៌ប៉ុន្តែ ហេតុអីបានជាប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំស្លាប់ត្រូវបានប្រមាថប្រពន្ធខ្ញុំត្រូវបានប្រមាថគ្រួសារខ្ញុំត្រូវបានប្រមាថអ្នកឯងអត់ចេញមកការពារពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការលើកឡើងរបស់ប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាខាងលើនេះដែរលោកសឹងសានករណាអ្នកនាំពាក្យសមាគមអាតហុកបានបញ្ជាក់តាមរយៈវិសុវយោនៅថ្ងៃទី 21 ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 2023ថាសម្រាប់សមាគមអាតហុកដែលជាអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលគឺតែងតែបំពេញបេសកកម្មដោយមិនប្រកាន់និន្នាការនយោបាយឬក៏រើសអើងនោះទេហើយជាគោលការណ៍គឺមិនការពារអ្នកណាប្រកាន់អ្នកណាឡើយលោកបន្ថែមថាចំណុចសំខាន់របស់អង្គការសង្គមស៊ីវិលគឺបង្កើតឡើងក្នុងន័យបំពេញបេសកកម្មសមស្របទៅតាមសង្គមប្រជាធិបតេយ្យអនុលោមតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញនិងជាដៃគូរបស់រាជរដ្ឋាភិបាល លោកសឹងសានករណាក៏បានលើកឡើងពីតួនាទីរបស់សមាគមអាតហុករបស់លោកថាចំពោះសមាគមរបស់លោកគឺបានជួយកិច្ចការជាច្រើនជាមួយនឹងរាជរដ្ឋាភិបាលដូចជាការពារសិទ្ធិស្ត្រីកុមារការជួយដល់មនុស្សការចំណាក់ស្រុកប្រកបដោយសុវត្ថិភាពនិងដីធ្លីជាដើមដោយបានធ្វើទៅតាមលក្ខន្តិកៈនិងមិនស្នើក្រមបទបញ្ជាអ្នកណានោះទេ
Ba thì khi nhóm mình xâm đạo thà ông ca na nội tế bệnh đại bởi dương bình định mới bởi dương khơi nhóm xâm được việc hàng mà cô mà thọc với dương ban chui chán na nước nông ra có cả cái lòng mau dương ban bằng cả lang tăng pì cầu cái cồn tiền tì cồn pari hay dương ban bấm pin với cả cầm nông ca chui cà pì nơi sất sất tây cụ mà hay nông ca chui đồ mình nuốt nó cái vật tế chỉ đám hơi nâng ca chui bệnh độc bệnh đạo ọp rùm từ lưu ọp bờ hẳn xa cử rùa xa ca châm nạ sọc đòi sạp tập hiếp hay nâng vẹt bọn tên nâng ca ca phía chui chân ruộng cử từ lưu ca rùm lộp bông biên nâng phía bà dự thịt hòa sông công bánh hạ đạch đầy thli vẹt bọn tên nâng rừng thân thiên thò mà chia đầy chị đào mấy cứ ạc học kiến dưỡng bàn thơ chiến xam sạch chân nằm hơi hay dưỡng bàn chui càng nghiên đến chìm mùi từ nâng ra tha bị bà chỉ trả ơn của tạm chứ rung này với đại chìa tiết sản bị say hay nâng với cả cam bà dương hay những công nghiên cả cho mình chi với cái càng nghe của tạm ở với đại lệ khăn được cả bà dương bàn đồng cò hay khi nhóm dân tha ông ca xin xin thiết có đôi khi nhìn chân này thì có anh ta dương thua cái càng nghe đòi ai kể riêng đó đòi mình cả ông ca bà bệnh bọt mình chia bì khăn nà nụ tê ná rùm tiếng nẹ nè dô bài được có chùm nọ tụt đó rất thà bì bà lấy cứ dương mình chẳng tê cứ dương thuốc cái ca nghe là bỏ dương tụt ta mới chia chì vẹn là bỏ dương ná đòi bà cảm nơi chùm hò mình bòm ra nơi cụm nè dô bài nà mùi ảnh ảnh cứ chia quay đầy dương bàn thư cái ca nghe cơ lõng màu hay có bài chui chân rung cụ chia ra ảnh phong bài tiếng ca bà đó xì bà cảm phần này chùm bạp គណៈកម្មការអប់រំនិងការចូលរួមជួយផ្ដល់មតិយោបល់ទៅលើការធ្វើវិសោធនកម្មច្បាប់ឬក៏សេចក្តីព្រៀងច្បាប់នានាកន្លងមកឲ្យយើងបានចូលធ្វើចរចាហើយនេះមិនមែនតែអាចហុកទេគឺអង្គការដៃគូផ្សេងៗទៀតក៏យើងឃើញថាមានភាពសកម្មក្នុងការចូលរួមចំណែករបស់ក្នុងសង្គមយើងទាំងអស់គ្នាដែរបាទ ចំណែកលោកអមសំអាតនាយករងទទួលបន្ទុកកម្មវិធីខ្លាមឺនៃអង្គការលីកាដូក៏បានបញ្ជាក់តាមរយៈវិសុវិយោដែរថា ចំពោះអង្គការលីកាដូគឺមិនដែលមានការរើសអើងនិន្នាការនយោបាយនោះទេគឺជួយគ្រប់ជនរងគ្រោះដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសិទ្ធិមនុស្សហើយលោកក៏បានបញ្ជាក់ដែរថាអង្គការសង្គមស៊ីវិលក៏ជាដៃគូរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាផងដែរក្នុងការចូលរួមនឹងអភិវឌ្ឍ យើងនិយាយខុសគ្នាដូចអង្គការលីកាដូយើងធ្វើការផ្សាយលើបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សអញ្ចឹងអ្វីដែលជាការចូលរួមចំណែកគឺការលើកកម្ពស់ទៅលើសិទ្ធិមនុស្សស្របតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញនិងរដ្ឋធម្មនុញ្ញអន្តរជាតិជាពិសេសទៅលើអ្វីដែលកម្ពុជាយើងបានផ្ដល់សិទ្ធិបានទៅលើកតតិកាសញ្ញានិងអនុសញ្ញាដែលអំពីសិទ្ធិមនុស្សហើយនឹងមានចែងក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញមាត្រា 61 នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញផងដែរបាទបាទចំពោះបញ្ហាអង
គឺយើងជួយទៅលើគ្រប់ជនរងគ្រោះដែលពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាទឹកនោះទោះបីជានិន្នាការនយោបាយណាក៏ដោយគឺយើងអាចមកទៅគិតទៅលើបញ្ហានិន្នាការនយោបាយទេយើងគិតអំពីភាពនៃការរងគ្រោះហើយនឹងកិច្ចសហការជាមួយអាជ្ញាធរដើម្បីស្វែងរកយុទ្ធសាស្ត្រសម្រាប់ពួកគាត់ទៅក្នុង លោកអមសំអាតក៏បានឲ្យដឹងបន្ថែមថាចំពោះអង្គការលីកាដូវិញក៏បានធ្វើការងារច្រើនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងផ្នែកសិទ្ធិមនុស្សសុខាភិបាលនិងផ្លូវច្បាប់សម្រាប់រួមចំណែកចូលរួមនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យ បាទបើយើងនិយាយវិស័យដែលយើងធ្វើហ្នឹងគឺយើងមើលទៅហាក់ដូចជាបានចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការលើកកម្ពស់ទៅលើបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សនិងបញ្ហាសុខភាពរបស់ពលរដ្ឋលោកបណ្ឌិតកិនភីប្រធានវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាក៏បានបញ្ជាក់ប្រាប់វិទ្យុវិយោនៅថ្ងៃទី 21 ខែកុម្ភៈដែរថាលោកក៏សម្គាល់ឃើញថានៅកម្ពុជាក៏មានអង្គការសង្គមស៊ីវិលមួយចំនួនបានចូលរួមវិភាគទានជាវិជ្ជមានជាមួយរាជរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាតែអង្គការសង្គមស៊ីវិលខ្លះទៀតហាក់មានគម្លាតឆ្ងាយជាមួយនឹងរាជរដ្ឋាភិបាលជំវិញបញ្ហារសើបមួយចំនួនដូចជាសិទ្ធិមនុស្សលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដូច្នេះការបំពេញការងាររបស់ពួកគាត់ហាក់បង្កប់នៅរបៀបវារៈឬក៏សេណារីយ៉ូណាមួយដែលព្យាយាមរំលេចនៅរូបភាពអវិ
bởi dương phiền đất mơ tới vì miền ông ca sùng cung sư vơ khắc gọt bàn rưu vì phía thực tiên chỉ với chùm miền miền lạc nạ sạch phần ná xâm rạp ở rìa rạp thái vị bà lực nông ca đọc sài bánh hà xâm khăn mùi chùm nuôn lực nông vật tế này của bàn tay ông ca sùng cung sư vơ mùi chùm bốn nhường mơ tới gọt hạng đôi chiến nơi miền cầm liệt chân ngài khí nê chùm mùi nông rạp thái vị bà chùm bình bánh hà rồi sao mua chủng nuôi đồng tiền họ đôi chiếc bánh hà sệt mà nuôi lật thị chiếc tay nị tờ rọt rư có bánh hà bảo than thôn tiền thòm chiếc tay chiếc đào chẳng nở miên cùng liệt tùm nước chất rư có rộp biếp này ca bóng bênh ca nghe rộp bạc phụ cót hạ đôi chiếc bằng cọp nở rộp biếp rẻ rư xe này dấu nàng đài liêng mơ thứ xì diêm rộng lịch nở rụp thiếp áo hồi chuyển biến chả ơn chiêng rụp thiếp với chuyển biến đã phát tranh tì ca cắt khóng tăng tranh bởi rõ tạp tì bá lá chấm hiểm kết hạ rương nắng Việt Nam mọi miền cũng liên tục nục chặt nắng cam thật cũng hơi sống công gì với mạnh ai cho luôn bị phía cái tiền và có bởi lạc nạ sạp bản á nâng lạc nạ với chuyển biến chỉ mới rõ tạp tì bá là bàn tì tâm tâm nắng ai nâng phơ ơi tu ong từng tì nắng cam tại nơi chẳng ai bị kênh tự vinh bà ចំណែកលោកវ៉ាន់ប៊ុនណាអ្នកស្រាវជ្រាវផ្នែកភូមិសាស្ត្រនយោបាយក៏បានបញ្ជាក់ប្រាប់វិទ្យុវិយោតាមប្រព័ន្ធ Telegram ដែរថាតាមការសង្កេតឃើញទិដ្ឋភាពទូទៅនៅកម្ពុជាគឺមានអង្គការសង្គមស៊ីវិលខ្លះក៏បង្កើតឡើងដោយធ្វើសកម្មភាពហាក់មាននិន្នាការបម្រើឲ្យគណៈបកនយោបាយមួយចំនួនតែក៏មានអង្គការសង្គមស៊ីវិលខ្លះទៀតក៏បានបំពេញកាតព្វកិច្ចត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់និងគោលការណ៍បានល្អផងដែរ លោកបានថែមថាដូច្នេះដើម្បីឲ្យអង្គការសង្គមស៊ីវិលដើរតួឯករាជ្យមិនសិនក្រមអធិបុរនយោបាយរបស់គណៈបកណាមួយនោះទេដូច្នេះដើម្បីឲ្យអង្គការសង្គមស៊ីវិលកាន់តែមានតួនាទីសកម្មជានឹងទៀតឬក៏មានការទំនុកចិត្តពីប្រជាពលរដ្ឋគឺវាតម្រូវឲ្យសង្គមស៊ីវិលក៏ដើរតួនាទីជាអង្គការឯករាជ្យដែលមិនសិនក្រម អធិបុរនយោបាយរបស់គណៈបកណាមួយហើយបំពេញទៅតាមវិជ្ជាជីវៈគ្រប់ខណ្ឌក៏ដូចជាផ្នែកឬក៏វិស័យដែលគាត់ធ្វើការតស៊ូមតិទៅលើផ្នែកនឹងឧទាហរណ៍ដូចជាផ្នែកពលរដ្ឋផ្នែកលើកម្ពស់ស្ត្រីអីជាដើមបាទអានឹងគឺជាទួនាទីចម្បងដែរអង្គការសង្គមស៊ីវិលត្រូវតែបំពេញបន្ថែមប៉ុន្តែគាត់តែយើងសង្កេតឃើញទិដ្ឋភាពទូទៅនៅកម្ពុជានឹងអង្គការសង្គមស៊ីវិលមួយចំនួន គាត់ចុះឈ្មោះជាអង្គការសង្គមស៊ីវិលប៉ុន្តែគាត់ធ្វើសកម្មភាពហាក់ដូចជាមានការដំណើរការឲ្យគណៈបកនយោបាយមួយចំនួនហ្នឹងយើងឃើញមានចំនួនមួយចំនួនផងដែរប៉ុន្តែក៏មានអង្គការសង្គមស៊ីវិលជាច្រើនដែលគាត់ធ្វើការបំពេញវិជ្ជាជីវៈរបស់គាត់ទៅតាមអ្វីជាគោលការណ៍និងអ្វីដែលមានចែងនៅក្នុងច្បាប់និងជាច្បាប់ជាតិនិងអន្តរជាតិផងដែរក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលជាការកឹតខុសរបស់រដ្ឋាភិបាលហ្នឹងគឺពួកគាត់តែងតែគិតថាអង្គការសង
bong nơi thiết châu còn cả ăn vật cùng dục bài này còn cả ăn vật bát tế chiết phong đài vì thế việc tàu cá tiêm ti ở miền cả phạm đồ là cả kết là ông với nhiều vị sơn đã thay bá chấp tục ông cả sông công chiều sĩ vốn cứ chiết đại cứu còn cả ăn vật mình men chi đại mình men chi cả hào tham để chia để bận bận bạch chăng còn cả bạch chăng rồi thay bá thì bạn ông cả sông công sự vốn có thời tuần ti tam hỏi đại chi tuần ti bỏ cột tên tâm năng ca lực lãng khẳng lứa, lục bình địch cần phía của bạn bình chạy bằng thêm tháng. Ông ca sân cung sẽ vừa tận ơn ở Campuchia có bài ăn hợp vận ở vậy đại chia cam phiếp sân đồ bọc luôn. Đối miên cầm nọt nợ khăn lạc khăn thể cả, nâng mình trở được áo được không cả bóng pinh càng nghe bọc luôn lối. Mình tha tù ông khẳng nà nụ tế cứ trở tại miên cô chùm hoa áp chìa cận. Thì mùi ông ca sân cung sẽ vừa tận ơn ở Campuchia có bài tại ăn vặt là ở vậy đại chi phí sản phẩm snow bọc luôn đội miền cầm nọt nóc nong lẹ khăn được cả rồi bọc luôn đại ban đồng cỏ là cửa sùm hạt tây nó phải được luôn cho bình chi cứ có lẹ khăn được cả đại ban cho bình chi dùng một cửa sùm cả bọc tây nó sập được cả anh ra chia ta nó cứ chia riêng mỗi để chạm bạch từ can là cho là lẹ khăn được cả bọc bình chi tây snow bọc luôn đại ban đồng cỏ tục là sập bằng từng tí nâng tí mùi tí phí ông ca sản cung sử vớ mình từ miền ca rứa nông ca bằng bình ca nghe bọc luôn ở phía họ tập đẹp bòn thì mùi nồng sệt rứa có sợi chìm nông ca bình chân mặt tệ rứa có sực đầy khai thân ô rồi bọc lời mà nu nông bật tay cầm chìa nâng mình tha tại tua ông để mò pi khang na thì nâng cứ thở thở miền cô chùm hô áp chìa cật mùi đầm bấy cầm áo miền ca quá trình qua tha ông ta sẽ cùng sự vừa lớn hạ
đôi chỉ thơ ca bẩm ra ơi crom để miền này nhà can nhiều bài khang nà mũi à nắng chỉ crom tập bát để ông ca sùng cung sư vơ có đôi chỉ ông gặp hiệp sọc sài nắng thử bậc cam chọc bà chấm nay lục văn bồn nào với các bạn cứ bình chạy đại thang ông ca sùng cung sư vơ miền tu nơi tì chỉ nợ khlo mượn đầm nà cá nợ khlong cả anh vợ bỏ ri đã tháp hì bá mình mưa lực cả anh vợ bỏ cả nắp bạn nhiều bài nà mũi tì hai cờ ai miền ca to su mật tè đầm bay ở miền ca plap đô côn nhiều bài áp hiệp vợ bờ tè đầm bay bầm rào bờ chiêu bờ rót phăng đài chỉ rôm bớt xin chỉ dừng gì ông pi tu nơi tì rồi bỏ ông ca sùng cung sư vơ cái đôi chỉ nâng rót tháp hì bá dừng trâu tim mũi sway yol away tới chỉ tuân ti bỏng cả sùng cung sư vân away tới chỉ tuân ti bỏ rót thành vạn chứng ruột tuân ti chỉ ruột bỏng cả sùng cung sư vân cốt miên tuân ti chỉ nè khlo mờ đầm nà cá này cả ăn vót bỏ rót thành vạn mình men chỉ tuân ti bỏ cốt mình men đầm mờ cả ăn vót bỏ cái nạn bạn nhiều bài nà mùi thì chừng thấy phù cốt mình tha cái nạn bạn nà lăng cả nằm nái được nòm rót thành vạn cứ ông cả sùng cung sư vân miên tuân ti cầm cả khlo mờ cả ăn vót bỏ rót thành vạn có đôi chi chui bằng răng sẽ đậm nai bỏ bộ rốt ở che tam đàn để tôi nâng cả ăn vót cùng nhiều bài bỏ thật bà đời xa sát tha ban rốt cứ chi sát tha ban mũi đại miền phía cách làm cả bầm ra bởi chi bộ rốt đại chi mà chả chen nào đại hơi tuần tiết bỏ hàng khác sẽ công sự vô mũi tiết cứ có đa tuần tiết chi nè to su một tết đậm bay ở miền cả plap đồ cùng nhiều bài sầm rập cả ăn vót một tết đậm bay bầm ra bởi chi bộ rốt phong đại tôi chân này tiện tôi nâng bánh hà bảo bỏ rõ thập bá nên đi đã ác cảm ông khá sống dù vớt còn mình cái tập cách trong cả rịch con trong cả cài làm ổ anh nó cứ như tuần tiên bỏ ông khá sống cùng dù vớt hay ông khá sống cùng dù vớt còn đã tu được tí chi tu ông mình mẹn rột trong cả bỏ bánh cho lọc bằng thái mà bỏ rõ thập bá phong đại tôi chân này ông khá sống cùng dù vớt mình tu được tí sống khăn nó không sống cùng với chi tập tay đại bụng răng sân hôm nay ở bộ rốt đó nghe chế tạm đàn cả là vô bọc rõ thật bà hơi đôi chân hay bàn chì rõ thật bà có tay nhà mình rõm thà ông ca sống cùng dự vấn cư chì tu ông bà bà chàng có bán tay đôi xa rõ thật bà mình bàn xoay dự lòng bì tùn để ti rõ bọc luôn này càng chì ở chú bác hay nè tùn rực ti rõ bọc ông ca sống cùng dự vấn tại chì hát vô miền phía bà mình tự xong xay từ lưu bà nhà tùn ti rõ bọc ông ca sống cùng dự vấn thà chạm tại địch côn có rứa có xoay nô chùm lòi bạc hát rõ bọc rõ thật bà nên cứ chỉ cả mình dồn robot hoạt động tập bal từ lời tuân thì bằng cả sự công sự vốn công sự công chỉ được tại. Peppon từ năng cả anh vật tuân thì robot bằng cả sự công sự vốn đã có sự kết canary tam lý sắc lấy thành cả robot luôn cả bên ngay tìm một phái khai công phe các bang biểu viên đó bên đa ông cả sự công sự vốn tham ban Peppon xong bậc căn cho nên crom sờ thò vị trí chỉ việc năng bằng hai nơi áp chịu cất khung cả anh vật càng nghe robot luôn ban mừng mặt chỉ viên cả prastong đáp pi đam mê phim yến nâng rực áng đam bay tại phò bây giờ nhiều bài robot luôn đại ca này ai bận tiếp đồng lại là bọn ca năng sát bắn là bọc luôn. Xong chùm riêng tha mùa là hai đại thân đặng nô mà rì rà phì bà Campuchia lực lăng thá. Ông ca kà rà thà phì bà nơi Campuchia bằng cả lăng cư đầm bay bà chào rà thà phì bà tạp nó. Cứ bận tốt bì miên ông ca xung cung xì vơ chùm nôn chiêng sai sắp sát bắn ở Campuchia tìm tìa ở cao tố lục hành văn á. Đó xa ta nơi dây bạc bò đò sở trời chỉ nạ xa bò đồ mía rồi bò tệ tạo ví dụ vì ổ đi mà nè. Phật tôi vẫn không biết đại lục miền tục đò xa tệ bà ôn sở trời thay bàn xa lạp. Hỏi tờ bàn kê bà mạng mưu nghĩa thaym tèng bà mạng bà bốn nông cơm bà xa thaym tiết phóng. Bài chỉ ông ca tặng ổ nụ mình bàn chênh màu ca biết sở trời đối khí nụ tì.